J'utilise mon four grand-mère depuis une dizaine d'années, j'en suis fan bien sûr. Et ce que j'aime particulièrement préparer à mes amis, ce sont les pommes au four, ce que j'appelle les pommes au four grand-mère. Je coupe mes tranches de pain assez épaisses, je vide mes pommes, je vais les garnir de confiture de framboise, de cassonade et je termine avec de la cannelle et une petite touche de beurre pour faire bien calorique. Et c'est parti pour une trentaine de minutes. Au niveau de la température du four, entre 180 et 200. Bon appétit!